I would like to take the opportunity to thank the city of Ottawa to give us the opportunity to perform today here. Thank you to Janine and the technicians who worked hard with us. Donc, merci à la ville d'Ottawa de nous donner cette opportunité et merci à vous. Thank you so much for coming. Now, tanemmirt-nwen imi d-tusam, bien sûr, kenwi daɣen. So, now I will present the group. Je vous présente tous les choristes et les musiciens. Alors, je commence par les braves femmes ici. Alors, là, c'est Samia, Nora, Davia, Wahiba, Oumhani, Zika, Faliha. And the musicians are Farid au bendir, Arezqi au bendir, Hakim à la percussion,